Hor pulote lake isi akhat kave ason. Nangli hor jongsi paklo longtanglo pulote kopi koson lone thangta kamatha thek ajakong amatsi avelo. Lapen hotel along jongsi hor kejun avarsai lapen kejorji pulote sorkar pen aron atang do-an klemponsi hukum alo dovek nangji. Bonta lang-iktha bangso hotel. Ahok, Khatkhati Police Station pen Bokajan Excise Superintendent angkang Lahorijan ahavar malom tovarpi RVRA ketoprok ahotel atum abangke thangnat aron alo avepin pensi aron re pen hor kejor asai klembomlo. Matha-iktha bangso hotel atum koson pensi aron re pen hor kejor longbomlo. Mate hotel ahemphu atum pen Excise Department atum kopine kacherap doma. Mate achiklo pen ephong tangka kacho-en dokok ajoktong lapuson aron re pen hor kejor haidet ma. Lang-iktha KETV kelang arat atum. Ahok, aphrangsi arju-iktha hotel ahemphu pen Excise asaikam atum angbong kopilo kacherap kedo arju-iktha hotel ahemphu along pen. কিমান বিচাৰিব? তেওঁলোকে কি ইউনিফৰ্ম পিন্ধি আহিছিলে নেকি? ইউনিফৰ্ম মানে বজাৰৰ পৰা আহিছিলে। অ। দাদা, আপুনি কেতিয়াৰ পৰা বিক্ৰী কৰি আছে এনে? এইটো সপ্তাহ 10 দিন হৈছে, 15 দিন বেছি হ'ব। কিন্তু দোকান খোলাটো বেছি দিন হৈছে? দোকান খোলাটো আগতে চাহ। ক'ৰ পৰা আনে মালটো? ডিলাই। ডিলাই মাল। কি দিছে এক্সাইজত আপুনি? হে? কি দিছিলে এক্সাইজত? অলপ তেল ভৰাবলৈ পইচা দিব কৈছে, লৈ দিম দে। কিমান দিছে? দিছে, 1000 দিছে আৰু 1000 দিব লাগে। মই পইচা দিছোঁ। মই কৈছোঁ, এতিয়া পইচা নাই, কি কৰিব? Hotel ahemphu kaningjepon ateng ke nelitum hor kejor abangke aron alo ave. Bonta Excise asaikam atum arnivang ta methang uniform nangchingthangsi gari ajangthu aphan pura suri isi hini lodun nangver pusi ningjeponlo. Laso ateng pulote Lahorijan along RVRA kedo ahotel atum aron re pen hor kejor haidet abangke Excise asaikam atum arnivang ta tangka kacho-enbom ajoksi lapu-an asai klemponbomlo. Excise visit কৰিব লাগে, police visit কৰিব লাগিব। আপুনি মানে ক'ব খুজিছে পুলিচ আৰু এক্সাইজে ইয়াত কোনো ধৰণৰ কাম কৰা নাই? এইটো কৰিব লাগিব। নহয়, নহয়, কাম কৰিছে নাই? কামটো কৰিব লাগে। নহয়, নহয়, কাম কৰা দেখিছিলে নাই? নাই, একো নাই। একো কৰা নাই। তো সেইটো Bangso aphuthak Aru niphai 13 arni Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong atum pen Karbi Anglong amaiphu Chitra Barua pen kaningjepon ateng ke bangso ahavar along aron re pen kali kalang mate hor kejor chonghu asai keklem dopik setame Excise asaikam atum nonpu anta thangnat kelang chari amatsi ave. Kedamtang kilik aphrang jong malom elong longle ahotel along lutdampo lapen aphi an abangke langdam amatsi ave. Mate latum angbong kopine kacherap doma. Nelitum raikom saikhi atum aphan setame birta pilo. Seta nonpu anta raikom saikhi atum nanglevangve pusi ningjepon. কিন্তু ইয়াত দেখা পোৱা গৈছে আপোনাৰ ৱাইন শ্বপতকৈ second wine shop এটা হৈ পৰিছে আপোনাৰ 39 হাইৱে আপোনাৰ আহিলে মানে বোকাজান চাইডেদি ৰাইট চাইডে আপোনাৰ বিখ্যাত বিখ্যাত আপোনাৰ ইয়াত ফ্ৰিজতে চাবনে, কিছুমান বাই আপোনাৰ চাঙৰ তলত চাবনে, আপোনাৰ ৰেকৰ ভিতৰতে চাবনে, এই second wine shop বুলি কোৱা হয়। আৰু যিটো এইটো অবৈধ চলি আছে, আজিলৈকে এক্সাইজে কোনো ধৰণৰ আবকাৰী বিভাগে কোনো ধৰণৰ এই যেনেধৰণৰ তদন্ত কৰিব লাগে, এনেধৰণৰ তদন্ত কৰা আমি ইতিমধ্যে দেখি পোৱা নাই। বহাইছে এটা নহয়, ইয়াত লাহৰিজানৰ এক চাইডৰ পৰা চাব গ'লে প্ৰত্যেকটো হোটেলতে আপোনাৰ মদ পাব, প্ৰত্যেকটো হোটেলত। তেওঁলোকৰ কিন্তু অনুজ্ঞাপত্ৰ নাই। যিসকলে অনুজ্ঞাপত্ৰ লৈ ব্যৱসায় কৰি আছে, তেওঁলোকে কেনেকুৱা, তেওঁলোকৰ তাতে আপোনাৰ যি মদ নাই, এই হোটেলসমূহ তাতকৈ অধিকে মদ পোৱা গৈছে। গতিকে ইয়াৰ বিষয় লৈ আমি দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসম কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতি হৈ উচিত তদন্ত হ'ব লাগে আৰু যিসমূহ মদ সম্পূৰ্ণভাৱে ইয়াত আপোনাৰ ধাবা বা হোটেল বা আপোনাৰ য'ত ভাত, আপোনাৰ ৰুটি খায়, তেওঁ সেই হোটেলসমূহত মদ আপোনাৰ কোনো ধৰণৰ বন্ধ, সম্পূৰ্ণভাৱে বন্ধ হ'ব লাগে, আমাৰ দাবী। Thang aron alo avepin hor kejor chonghu aret ajok bangso ahavar monit atum kedam kevang kaphere meme ason anta nangdokoklo. Athe lahai malom kaike amat ta meme hingnono amonit chingrumsi kangri kangkrang pen kaike ta kachebohong kacharvo asonsi nangmandetlo. News report, KTV News.